วัสดีค่ะ Welcome to Simple Thai. My name is Tiki Thai. Please come join me on my journey as I share with you food, travel, and culture. Enjoy with love. Namaste. Hi สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ You guys miss me? Hi, I know you guys miss me. I miss you guys a lot. Here you go. Yesterday, I want to tell you guys a little bit. Some of you haven't known me, but I'm sick again. I'm not cooking today, but I'm here at the blueberry farm with my friend Alfred. Right, Alfred? Oh my God! Thank you so much for your time today. Blueberry farm, guys. Yesterday I told you guys a little bit. So we went to the Thai temple yesterday in Berkeley. Me and my husband. You know, after being cooking Thai food, there's so many food to eat at home. So yesterday I have opportunity went to Thai temple in Berkeley and then came to Fresno, California. To visit all family who live in the beautiful farm, beautiful weather here in Fresno, California, and have opportunity to visit Alfred to the blueberry farm. ค่ะสวัสดีค่ะทุกคนเป็นไงบ้างคะวันนี้พี่ติ๊กนะคะได้มีโอกาสหลังจากที่ไปที่วัดเบิร์กลีย์แล้วทำบุญนะคะขอบุญกุศลผลบุญให้กับทุกคนให้มีความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรงแล้ววันนี้ก็ได้มีโอกาสมาที่เฟรสโนอากาศดีมากแล้วก็มาเยี่ยมผู้ชายคนนี้เจ้าของฟาร์มของบลูเบอร์รี่Alfred นะคะ Alfred say hi to my friend. Hi. Yeah, my friend from Thailand also and also my friend from here in America. Yes, Alfred, thank you so much for your time today. Oh my God, this is a beautiful blueberry. Yes, and how long is good to take you? And tell me your name first. How do you end up to become the blueberry farm? It is. Where you from? Like original, where you from? I'm from El Salvador. El Salvador. So Alfred from El Salvador, and then yes, how long have you been here? 35 years. That's yes. And then, what is a blueberry? Why is blueberry? You know, blueberry in Thailand is so expensive, Yeah, right? so Everywhere, all over everywhere. everywhere. Even I buy at the free market. It's so expensive. Yeah. And look at all these blueberries. So when you move here, the first time what you do, you just decide to do the blueberry. Actually, I grow up long fruits first, and then nothing else to come here. This kind of, it's a strange approach, but it's good, to have it. It's at the beginning of the season, and sometimes it's sometimes, I need to make enough money. Right. So how long it take you to grow? It's like to grow like bushes out there. It's like 10 years. Actually, 10 years 10 ปีนะคะเวลาสำหรับที่จะปลูกต้นเนี้ยใช้เวลา10 ปีค่ะบลูเบอร์รี่เนี่ย10 ปีถึงจะออกผลนะคะ10 ปี10 years and then after that when you harvest I have to replace after 30 years the plants start getting die. You have to replace it. Yeah. Change the irrigation system and everything. So you trim it after but the plant is still alive All yeah. So สำหรับต้นบลูเบอร์รี่นี้ต้นก็ยังอยู่นะคะปลูก10 ปีเสร็จแล้วต้นมันก็ยังอยู่แล้วเขาก็จะตัดพรุน trim it prune it after they harvest สำหรับที่หลังจากที่เขาเก็บนะคะบลูเบอร์รี่เนี่ย so after you pick up right and then after that you pick up the one that already pick it up and this one would last about a month to pick it up or it's just a month to pick it up สำหรับคือเจ้าของฟาร์มนี้บอกว่าก็คือเก็บประมาณ1 เดือนเนี่ยมันยังบางลูกก็ยังเขียวอยู่เขาก็จะเอาไว้นะคะแต่ว่าบางลูกที่มันสุกแล้วเนี่ยนะคะบลูเบอร์รี่เนี่ยที่มันสุกแล้วเนี่ยเขาก็จะเก็บเขาจะเก็บเดี๋ยวเราจะพาไปดูตรงที่เขาเก็บด้วยแล้วก็ลูกเขียวๆเนี่ยเขาบอกประมาณอีกเดือนนึงหลังจากเก็บเสร็จแล้วเขาก็จะตัดนะคะก็คือ prune after prune and then you put the water fertilizer and then some is die then you take it out then you replant Yeah, it because the irrigation system the regulation นี่นะคะเนี่ยที่ This เขา under ดูนะคะนู่นเลยนี่บลูเบอร์รี่หมดเลยเดี๋ยวเราไปดู
So look, this is the house that I that's one coming ว้าวเนี่ยเลยลูกใหญ่มาก เจ้าของฟาร์มอันนี้เป็นของเนโชรนะคะ เนี่ยเขาปลูกดูดิเยอะมาก Let's go walk over there and see Show me Alfred I'm so proud of you โอ้ผู้ชายคนนี้นะคะ Alfred can you taste Yeah, you can so we just then pick up like that There are two different kinds. Oh they're two different kind This is a small cheese and this is a green kind. This one is more Oh they're two different kind Different kind. นี่นะคะบลูเบอร์รี่นี่เลยอร่อยมากโอเค let's go my friend นี่เลยเพื่อนของเราโอ้ look at this ว้าวนี่นะคะตอนนี้เขาก็กำลังเก็บอยู่ so Alfred they come in every day to pick up this wow that's amazing this is so good I need to come in one day to pick up too but I can yes so it's okay for me to come in and pick it up You can do that. yeah so my friend Alfred say he welcome me to come in anytime to pick up he say He's looking for a job too. So. yes so he say Alfred say บอกว่านะคะก็คือว่าถ้าพี่ติ๊กจะมาเก็บเนี่ยมาได้เลยมาเก็บได้เลยทุกเวลาเพราะว่าเวลคัมที่จะมาให้ดูเนี่ยให้ดูว่าเนี่ยสิ่งที่เขาปลูกนะคะให้มันมีประโยชน์ต่อสุขภาพของคนทั่วโลก This is it import for all over the world and Thailand even so expensive and we cannot grow it over there คือเราปลูกไม่ได้ yes we cannot grow over there so but here we do you grow and you do serve the people the human think that they cannot grow people work in the city นะคะสำหรับคนที่ไม่มีโอกาสได้เห็นบลูเบอร์รี่เนี่ยในฟาร์มดูนี่เนี่ยเขากำลังเก็บกันอยู่มันเป็นช่วงที่เก็บช่วงเดือนพฤษภาคมนี่เลย My God I can't stop eating Alfred I just like I think I need to come back again so thank you so much and then so now after 1 month that's been done no job and then what you gonna do I still have a lot of stuff with the plants. so you peach and nectarine okay so next time when what month so we can go visit you Depends, because we have different time of year. Okay. Some that I spend May, some come in June, July. June, July. From May to September. Different kinds, but I like the white peaches, white nectarines, yellow peaches, yellow nectarines. Plants, I have like 10 different kinds. Wow. Plants, apricot, cherry, bishop pear. Nice so next time we come back we have to go visit the other one Yeah. so hi guys yes so I just would like to say look at how we appreciate our friend Alfred here ต้องขอบคุณมากๆเลยเนี่ยเลยนะที่เขาทำบลูเบอร์รี่ให้เราได้กินส่งทั่วโลกเลยนะคะเนี่ยดูเลยต้องขอบคุณนะคะprofessional มากๆที่สละเวลาให้เราได้มาดูให้ได้มาชมต้นบลูเบอร์รี่ว่ามันอร่อยแค่ไหนและมีประโยชน์สำหรับพวกเราแค่ไหนแล้วต้นมันก็จะเท่านี้แหละค่ะต้นมันก็จะไม่สูงมากแต่ทีนี้ the Alfred they're not too tall มันจะไม่สูงมากนะคะมันจะประมาณเนี้ยแล้วช่วงนี้เป็นช่วงที่เก็บก็ประมาณ1เดือนแล้วต้นนี้ประมาณ10 year right 10 year and then generated ปลูกประมาณ30 ปีเนี่ยมันก็จะอยู่เท่านี้แต่ว่าเขาก็จะตัดมันไปเรื่อยๆแต่ต้นมันก็ยังจะอยู่มันก็จะสูงเท่านี้นี่คือต้นบลูเบอร์รี่ที่มีประโยชน์ที่มันสำหรับพวกให้เราเนี่ยพวกเครื่องสำอางทุกสิ่งทุกอย่างทำให้เราหน้าเด็ก ทำให้เราหน้าเด็กเนี่ยที่เขาบอกมันไฮแอนตี้ออกซิเดนต์ก็คือนี่แหละค่ะบลูเบอร์รี่ของเราเอง so I would like to say thank you so much for your time my God and thank you so much for do this for serve us who doesn't do how to do the blueberry so now they know they just they support you Thank you so much. yes and I would like to say thank you so much and then yes thank you Alfred for your time so จะขอบคุณมากๆสำหรับนะคะวันนี้ที่ใครนี่เลยที่มาเห็นนี่เลยเข้ามาใกล้ๆเลยบลูเบอร์รี่พี่ติ๊กก็เลยจะบอกว่าวันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดที่มีความสุขที่สุดเลยที่ได้มาเยี่ยมบลูเบอร์รี่นี่เลยบลูเบอร์รี่ของเรานี่เลยนี่เลยค่ะนี่เลยอร่อยมากแล้วพอดีก็เลยจะมาบอกว่านี่เลยบลูเบอร์รี่นี่เลยค่ะนี่เลยค่ะนี่เลย
โอ้อยากกินหมดเลยก็คือจะบอกว่านะคะสำหรับที่ทุกคนที่ชอบบลูเบอร์รี่นี่เลยที่เฟรสโนแคลิฟอร์เนียถ้ามีโอกาสมาเที่ยวอเมริกานะคะเดี๋ยวพี่ติ๊กจะพามาเที่ยวไม่พลาดเลยเดี๋ยวเราจะพามาทัวร์แล้วเพื่อนของเราอัลเฟรดบอกว่าเขาหลังจากที่เก็บไป1 เดือนแล้วเขาก็จะมีไร่ที่เป็นสตรอเบอรี่เชอร์รี่พีชนะคะมีผลไม้อีกเยอะเลยแต่ว่าหน้านี้เป็นหน้าบลูเบอร์รี่ที่เขากำลังออกผลที่กำลังเก็บเนี่ยค่ะเนี่ยแหละค่ะเนี่ยก็เลยอยากจะให้ดูจริงๆว่านี่แหละคือการปลูกบลูเบอร์รี่แล้วสวนบลูเบอร์รี่ต้นมันก็จะประมาณเท่านี้พี่ติ๊กก็เลยได้มีโอกาสคิดถึงทุกคนนะคะ I haven't been live for a week because I'm so busy but I try to come back and show you guys what can I share with you guys the knowledge of even we live everywhere in America they still have a farm and people do a farm different produce to take care or help and serve the human so we have to say thank you to the farmer in California in Fresno right here they farm the fruit they produce the fresh fruit for us to be healthy and eat healthy and stay healthy and today this life with me we not cooking but we eating the blueberry have a healthy blueberry and stay home and take care yourself นะคะ take care yourself have a safe trip whatever you do whatever you on the road or safe trip back home when you at work I would like to ask everyone to stay healthy stay positive everything is good if you do good have a good day happy and namaste bye bye